Maikanem, Abilin. Tinapalabas, napatay ni Ami dagiti dua pasurot da Doña Anita, babaan ti panangpaltog na kadakwada. Napandalando kan ansong iti kuta da magno, tapno gumatang da iti daduma pay nga armas akasapulan da, iti panangpabetak da iti pasdak ni Doña Anita. Saan met ida apinay da magno? Iti sasarong karmat ni Rodrigo iti bantay nga sidag iti masakupan na. Nakita na nga agtultuloy lata ti panagpukan da iti kayo, ket makalbon ti bantay apagpukpukanan dagiti dinamo ti kinasasino da nga agpukpukan. Nagdamag may papan iti daytoy iti mayor ti San Isidro. Itagagayem adto inti tuloy ti nobela tayo na Paulwan. Maikanem, Abilin. Pasensya ka na, amigo. Kaya't ko lang ang Ladigita ka, amigo. Kaya't kung tiyaginan na. Bye! Uray si ka, Rodrigo. Kabalan ka patayan no kalabanan na. Awan ti santwag. Uray makunapay agayem ko. Simon, makapungtot ka. Asino gamin tinakasaritam iti telepono? Ni Rodrigo. Anya ti imbagana? Damdamag na no da permit dagiti agpukpukan iti kayo. Kat? Imbabak iti telepono. Ha! Kunam no asino magdamdamag. Pinabainam ko man, Simon. Imbabak ko iti telepono. Kat patsyak, anapainan. Numay papan iti day taabanag manong Rodrigo. Sigurado nga addaam mo dita ni Senyor Simon. Anya amutan? Nabaina na kitay. Imbabaan na kiti telepono. Gapo, tadi na kayat ti ado a question. Iso jay tao, adi na kayat ti mabyangan iti kayat na nga aramidan. Kasta? Di kayat mo asawan, Ella. Adda pa kainaigan ni Simon, iti panagpukan ti kayo. Nakadidilaw saan ka di, Ma'am Carlota? Ngamin, apay ama itultulok ti panagpukanda iti kayo. Itala ama pasamak ti kastaa. Amangan no dumteng ti tiyempo nga amin abantay dito San Isidro ket makalbon. Nalabit asino katandan ti alag ti pasdek. Amangan no saan na barbwire, no di kat simentado na pader. Iso asakbay nga iwaya tayo ti panggap tayo. Nasken ngagpaliw tayo pa'y. Mang Ansong, kayat kadi asawan dayta, ngayon kay pa'y agpaliw. Wenami, dayta tumaramid. Ada kada kayo dayta, Mang Ansong. Saan tayo nga agapura? Tamangan kit dimat, no di tayo agbaligi. Sigati magkamo. Tinaskan, may patong paltay. Madam, kisayak ti taway di pasdak ita. Sumangat day di plantasyon. Naska na may proseso dagiti marijuana. Tapno nakasaganan to agatangan dagiti buyer. Mano ti agbati ije pasdak? Mabalinan day tatalo, madam. Kasapulan nga minti ado at tao ije plantasyon. O sige, sikati makaam mo. Sana bale? Kabalan tangay manihar ti pasdak, nga muray talo dalang. Kabisado dan, madam. Sige. Talkam lakit de dagiti tallo nga agbati iti pasdak. Apay kit din asaan. Anya ti aramidan tayo. Intay sa rungkaran dagiti mula anak natin. Kitaan tayo numabalin tayon ti agapit. Wan manang ami. Mapan ko ayaban nagiti kakadwata babae. Tada tayon ti mangsarungkar kadagiti mula. Wan, dagiti mitten lalaki ti makaamo kadagiti taraken nga ayayo. Nagpintas dito'y kuta manang ami. Ado tinatnatang amula. Kan addamat dingwan. Wan Rosa, rumbang lang agmula-mula tayo. Iti kasta, saan tayo nga agbisin? Sige, ingka nga rudan bagaan dagiti kakadwa a babae.
tasarungkaran tayo dagiti nateng. Makitam dayta bantay, Ela. Nakalpon, gaputapukanen damat amin na nagkayo na. Wen nga rod, sir. Agdanagak. Gaputa amangan no iraman da daytoy bantay nga asidag ti masakupak. Iraman da kalbuan. Saan nga dayo ang mapasamak dayta Manong Rodrigo? Tati agom iti pirak. Awan atrasan na. Kasano nga taitan? Maitulog ka dilatan na kasta? No kalaban ng mati mayor. Sigurado asika ti madaksan. Amangan no isapulan na ka iti basol mo. Kat maibalod ka pa eh. Wen, amok ti ugali ni Simon. Sipod pay. Bayan tayo langan na niya ti madi ang makikita tayo. Gaputa iti udi na. Isuntumot lang ti agsagrap Manong Rodrigo. Ikagumaan ta ti makaasidag iti inaladan ti pasdak lando. Wen mangansong. Umasidag ta iti alad a barbed wire. Kitaan ta, no saan da pa'y asinukatan ti barbed wire nga alad na. Kitaan ta na imbag, no kasano ang makastrag tayo iti unag. Barbed wire matlang ti alad. Ngam pinapuskol dalaeng. Amukon na niya ti maramat. Tapno maikat tayo dagita a barbed wire. Nakataltalag daw na eh. Di da mo asublian tayo ita mangansong. Agpaliw to pa'y, Lando. Mangansong, adag sirsirip iti tawa. Iti may sasilen, iti may kadwa kan saran. Dajay, iti akin kan nigid. Nalabit, kahit na ti aglibas. Ngamsan ang makalibas. Tadirehas mat titawa. Kaya tasawan dita. Anda man ang nakapupok kadag iti siled. Sigurado na ita, Lando. Mabayagan da iti panakahuldat ti bangko di kabisera, Anita. Panawan mo tentap no siyakmat ti agnumar. Anya ti kayat mo asawan? Ibawon ko dagiti tao ta. Tapno takawan da ti bangko. Masigurado. Adu akwarta ti maala da ijay. Kasano ko maamakastrak da kat uwela lima ti gwardya da ijay abangko? Nalakalang da ita. Kasano? Nalakalang da ita, Anita. Basta siya ti mangiwayang. Malakalang asar kang teda di apasdek. Tawan matam mo dagiti gwardya ijay. Mang Anso, kayat ko ti sumulat. Saan ko man, Ami? Da kaming tulatan. Umayak matlando. Sigurado ka kadi, Ami? Kabailak mat ti lumaban, saan ka di? Saan ka nga umayo? Babae ka lang. Narigatan. Amang may sagmak ka. Saan nakumatagibasitan lando? Saan nga iti dayta? Ang pampanunutok lang. Bayan na kasumulat. Saan ka di aday ti kaadda tayo amin diti kota? Ti agmaymay sa amang laban kadagiti kabuso. Iso abay anak asumulat. Nakaikadang akon. Katawa ti makapagbaliw iti pangadang ko. Umasidig kayo amin dito yayan ko, kakadwa. Kitaan nyo na ito yung kurit ko itidaga. Dua akad saaran ti pasdek. San ka di? Mangimuntar tayo ti bomba. Iti muna akad saaran. Kastamutan iti may kadwa. Tapno madadalan ti pasdek. Ngamsakbay na. Naskan aparwaran tayo amin ababay nga dayjay. Naskan nga awan mairaman nga inosente. Anita, ayan dagiti pasurot ko. Apay adwala ang agwardya tinakita ti tarwar ti mansyon. At dada ita iji plantasyon ko. E proseso dada giti marihuana. Kasta ka di. Apay? Kaya't ko da kasarita may papan iti panggap ko. Kaya't ko asar kan dati bangko iti kabisera. No nauna anak iti, saan itan? Kukuak mat ita. Kasta. Kukuak ita tilinaon da dya bangko.
Siyakmot itan ti agnumar. Lando, idawluwam dagiti dadduma nga umabanti kayo. Sikamot ami. Ititeng nga ti ayan nyo. Siyakmat ditoy. Wen, Uwan, Mang Ansong. Pugsaten tayo tinapuskol a barbed wire. Nalakalang dita. Nga magridam kayo. Di kayo agpadlaw kadag iti gwardya dita pasdak. Mabalinda ito yan na pagnantayo kakadwa. Nalawa na ito yung pagnantayo. Sige, sirkan tayo ti pasdak. Sumbrek tayo. Kumlop kayo! Sakmat! Kakadwa! Sirkan tayo ti pasdak. Umunak! Kubayrandak! Manganso, naidasayan ti talo a gwardya. Taludan sa lang. Awan mo tin ti dadduma. Agbantay ti dadduma ditoy. Sumurot mo't kanyak ti dadduma. Iti may kadwa kad sarat. Sige, rumor kan babae. Inmay kami. Tapno isalakan da kayo amin ang nakapupok iti da ito apasdek. Rumor kan. Agawa! Darasem! Kitmapan kan iti ruar. Agawaam, rumarkan dito ay. Darasam, amang nga na maabutan na tayo pa'y ti gwardya. Maurnong kayo amin di tarwara. Sige, agawaam ti rumar. Umay kayo. Sumurot tayo kada kami. Agawa nyo. Paputakin da na ito apasdak. Darasin nyo. Sumurot kayo kanyak. Awanan na pulos ti tao dito pasdek. Ala kakadwa. Alaan tayo amin ang koleksyon dito eh. Agawan nyo! Itinay di abanda! Siya kung ti makaam mo iti koleksyon, Mang Ansong. Kakadwa, sumurot ti dadduma kanya. Nadadaalan ti pasdek. Kasano itandag iti babae, Mang Ansong? Ikan tayo da iti kwarta nga ramaten da. Tagsublidan iti pamilyada. Sige. Da kayo babay. Inton maminsan. Saan kayo basta panlilaw? Tapno saan kayo na may sagmak? Saan kayo basta sumurot iti agawis kada kayo iti trabaho? Wala po. Tulungan da kami. Tapno makasubli kami iti pamilya mi. Di kay agdanag. Tunggal may sa, maikad iti kwarta nga aramaten na. Ngam da ito iti ipakpakasimi kada kayo. Saan da kami kumanga isagmak? Awan kumati mangibagbaga ada kami tinang tulong kada kayo. Nalawag? Wala po. Nalawag po. Agyaman kami kada kayo. Agyaman kami na po. Bueno, ikan da kayo iti kwarta nga ramaten nyo. Agawan tayo pa iti magna. Masapol ang makadanon tayo ni Jekuta. Sakbay nga glawag. Wen, Mang Ansong! Agawan nyo iti magna kakadwa! Nagdanagak man ang ami. Kunak no na isagmak kayon. Saan? Saan kami anarigatan anang serek iti pasdak? Tanala kalaang mat. Kanawan ti ado ang gwardya. Talulaang dagiti nadanon ni. Kat dagiti babae. Nagsublidan iti pamilyada. Kasta? Nabanugak, Rosa. Kaya't konti agina na. Sige nga rod manang. Yalaan ka pa'y nga umuna iti tiyaan. Sakbay nga in ka maturog. Papudutan pa'y tarusok mo. Agyaman na. Ne. Apa yun? Saan pa'y lang ang nakalukat ti Kate? Anya tinapasamak diti pasdak. Bumabaak diti kotse ka. Ha. Anya ti agas asok di taunag. Anya tinapasamak. Anya ti aramiden ni Dunya Anita iti maduktalan na. Gagayem. Di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan.
Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon Maikanem Abilin.